Тұрындашы. Сен алдыға шық. Төртеуің артта, үшеуің алдыға. Естеріңе сақтандар. Осы массовка бүкіл уақытта алады. Араш сақтайыз. Өзің де талай жүрдің массовкада. Я. Тек тұрамыз. Неге сен бүгін көңіл күйің жоқ? Бастайық. Кеше Рауан келді. Сол аяқ. Қызымды көрем деп қайта-қайта мазамды алып қойды. Бәсе, ұйықтамағаның көрініп тұр. Басқа жұмысы жоқтай. Үйге баса көктеп келеді. Бәріміз аз. Айым енді өзің емес пе сотта қалаған уақытында келіп көре аласың деген. Иә, баласа. Соным дұрыс болмады. Ах, құрбым. Сенің ең үлкен қателігің ол Рауанға тұрмысқа шыққан. Мен де кінәлім. Сен емес. Менің тәкаппарлығым мен өзімшілдігім бәрін бүлдірді. Күтуім керек еді. Тастанды не болса да күтуім керек еді. Қосылатын едік екеуміз. Менің өмірлік жарым болшы. Рауан. Айым. Мен сені баршан тәніммен сүйем. Оған күмәнің болмасын. Рауан, сен мені жақсы білесің. Мен өз жүрегімді алдай алмай. Мен бәрін білем. Мен бәрін түсінем, айым. Сенің маған өткен өмірің қызық емес. Мен өзімнің махаббатымның соңына дейін күресем. Сен менің қасымда болшы. Маған керегі сол ғана. Балауса, айып. Содан бері. Өсек айтуға келдіңдер ма? Келіңдер бері.